Hallo du. Ik frei mi, dat du dien Dag mit düsse Reis in dien inner Island utklingen laten möchst. Maak den Ruum duster. Kiek, dat di nichts aflenken deit, nichts stören deit. Maak di dat in dien Bett so kommodig, wie dat nur gahn deit. Rück dien Kissen noch mal torecht un mummel di noch deper in dien Deken in. Ja, heel so. Wunnerbor. Maak de Ogen dicht un verlööv di, dien Dag hinner di to laten. Du dröffst ohne slecht Geweten för di dor ween. Nur för di. Maak di keen Kopp üm anner Lüüd oder wat du noch allens maken möchst oder villicht ok to doon hest. All dat is nu nipp un nau egal. Du büst wichtig. Nur du. Ik möcht di inladen, düsse Meditatschoon mit en Moment vom Dankbarween antofangen. Dankbor ween för dat Wunner von düssen Leven. Dankbor ween för jedeen Hartslag, de di schenkt warrt. Dankbor ween di sülm gegenöver. Dankbor dorför, dat du di düssen Moment von Ruh un Verbunnenween schenken deist. Nimm wohr, wo di dat graad gahn deit. Wat föhlst du? Kiek op dien Gedanken. Wat ok jümmers graad is, all dat is okay. All dat dröfft dor ween. De Moment nu is nipp un nau för di. Ik warr nu langsam von 10 bit 1 tellen. Un du warrst mehr un mehr in en Geföhl von depen, wunnervullen Utspannen sinken. 10. Dien Atem flött ruhig un in en Rhythmus. Dien egen Rhythmus. 9. Du lettst allens hinner di. 8. Dien Gedanken warrt lies. 7. Du kummst di sülm mit jedeen Atemtog neger un neger. 6. Du lettst di deper un deper in dien Ünnerlaag dükern. 5. Du büst nipp un nau von Freed ümgeven. Dien helen Lief is vull Freed. 4. Jedeen Muskel von dien helen Lief is utspannt un los. 3. Du büst ruhig, heel ruhig. 2. Du lettst all dat los. 1. Du büst nipp un nau bi di. Un nu laat vör dien inner Oog, stell di vör, du büst in Island. Du steihst wiet weg von all de Zivilisation in de töverhaften Landschop von Island. Du steihst op en Wisch, direktemang an en lüttschen Beek. Plattbarf. Du föhlst dat weke, warme Moos ünner dien Fööt. An dat Ufer von den Beek wasst bunte Blaumen in all den wunnervullen Farven von den Regenbogen. De Sünn spegelt sik in dat blaue Water, dat vull Roh an di vörbifleten deit. Waterlicke danzt üm di. Dien inner Island is so wiet weg von all de Sorgen, so wiet weg von all dat, wat di Stress bereiten deit. Wiet weg von all dat, wat di Energie nehmen deit. Düsse Oort is dien Oort, dien besünner Oort. Dien Paradies, vull Leev un Freed. Hier gifft dat nur dat Hier un Nu. Düssen een Moment. Nur di. So steihst du nu hier. Du föhlst den Wind heel sanft in dien Gesicht, as wöör di en weker Sleier sachte streicheln. Du kiekst di üm. Wat sühst du noch? Nimm all dat nipp un nau wohr. Kannst du Moos ünner dien Föten föhlen? Möchst du en Toon in dat Water dükern oder mit beiden Föten in den Beek gahn? Maak heel dat, wonah du di föhlen deist. Du föhlst di verbunnen mit di sülm, in Balance, in dien inner Mitt un in dien Kraft. Du föhlst di verbunnen mit dien Ween. Du maakst di langsam op den Weg an den Beek lang, üm dien Oort näher to erkunnen. Langsam un sanft beweegst du di. Een Foot vör den annern. Du kiekst di üm un nimmst all dat üm di rüm wohr. Du entdeckst en Waterfall. Du settst di an dat Ufer un kiekst di den Waterfall an. Du geneetst dat Schuspeel von de Natur. Du beobachtest dat Water an de Stee, wo dat Water den Felsen rünnerlopen deit. Un so, as dat Water den Felsen rünnerlöppt, so fallt ok mehr un mehr von di af. Du föhlst di frei, du föhlst di leicht, du föhlst di. Dat is dien Moment. Du atemst de frische Luft in un föhlst se so vull Leven, so frei, so as nie nich dorvör. Du atemst in un ut. In un ut. Glücklich un dankbor för düssen besünnern Moment steihst du nu op un löppst wieder. Schritt för Schritt kiekst du di mehr un mehr von Island an. Ruum un Tiet hebbt hier keen Bedüden. Du büst vull un ganz im Hier un Nu. Een mit all. Du kiekst di üm un nimmst allens wohr. De Sünn berührt al den Horizont un farvt den Himmel in en wunnervullet Speel der Farven. Du kiekst den Himmel an. Dat Farvenspeel ut Blau, Orange, Root. De Sünn fallt deper un deper in den Horizont. Kannst du dien Himmel sehn? Welk een Farvenspeel hett dien egen Sünnünnergang? De eersten Steern funkelt so as dusend lüttje Diamanten an'n Himmel. Denn sühst du en Hängematt mit wattewieken Kissen. Du leggst di in dien Hängematt un schaust in den Himmel vull Steern. Direkt mang över di fangt de Noordlichter an to danzen. In gröön Sleiern danzt se över di. Toeerst langsam. Un se sünd ok nur en lüttje Hauch to sehn. Denn, na un na, warrt ehr Gröön intensiver. Du liggst in dien Hängematt, schaukelst en beten hin un her, kiekst in den Himmel un geneetst dat Schuuspeel, dat dien inner Island di schenken deit. Du föhlst di een mit den helen Universum. Du föhlst de Kraft un de Energie vun düssen Moment, vun düssen Oort. Du büst erfüllt un vull Vertroen. Du föhlst di seker. Du maakst sanft de Ogen dicht. Du nimmst bewusst en Atemtog un dükerst nipp un nau in dien Ween. Du spannst di mehr un mehr ut. Un du dükerst deper un deper in de warmen, weken Kissen. Düsset Geföhl un de töverhafte Oort in Island is deep in di. Du hest düssen Oort jümmers bi di. Du büst mööd. So wunnervull, swoor mööd. Du lettst di mehr un mehr fallen. Du büst nipp un nau bi di. Du föhlst depen Freed. Du büst een mit all üm di. Du büst vull Vertroen. Dien Atem is in Roh. Du föhlst dat Leven in di. Dien Hart is leicht. Du büst utspannt Un du föhlst di pur glücklich. Du büst leev. Du büst mit dien Quell von dien Energie verbunnen. Hier un nu is allens goot. Du dükerst in en depen Slaap, de di erholen laten deit. Schöön, dat di dat geven deit. Takk fyrir un danke.